O mienh muoz, yiem longx nyei fai oc? Baengh orn siang-hnyangx orqc. Gorngv mbuo yiem zuqc ndau Asia wuov bung nor, ih hnoi naaiv bieqc ndau wuov วันที่ 1 mi'aqv orqc. Ih hnoi se yie Bienh Wuonh Fongc aengx dorh mienh muoz mbuo daaih caux jienv yie muangx dauh gorx Bienh Saeng Mingh aengx gorngv duqv deix ndau wuov 10 dinc lingh hungh nyei gouv. Muangx hoc mienh muoz, muangx jienv mingh maaih deix haiz gorngv daaih maiv doic oc. Ndau wuov ninh gorngv taux zoux mv benx ndau wuov nzuonx seix mingh zuqc ndortv da'nyuoqc hnangv haaix nor, ninh mbuo dorh mingh hoic. Maaih ziex nyungc gorngv daaih camv nyei, mienh muoz aac, zorqv jienv ziangh hoc manc-manc muangx oc. Laengz zingh camv oc, bye bye oc. Baengh orn, baengh orn mienh muoz. Gorngv yietc nyungc gouv bun mbuo muangx yiem naaiv lungh ndiev, Facebook laaix YouTube, cuotv naaiv ziux zaangc aengx, TV laaix cuotv dienx taaih. Yiem njiec Liaauh Ging Guoqv, ประเทศลาว แขวงไชยบุรี. Ih muonz naaiv hnoi longx Bienh Saeng Mingh jiex cuotv daaih gorngv gouv daaih. 11 hlaax 15 orqc. O, norm hnoi naaiv longx fin nyei hnoi, lingh singx nyei hnoi, feix koiv luangh hungh nyei hnoi, 10 dinc lingh hungh nyei hnoi, daaix lingh hungh nyei hnoi, zuangx fin nyei hnoi. Lungh ndiev mouz fin, zuangx fin yiem njiec lungh zaangc orqc, yiem njiec haaix fingx mienh mv baac ninh mbuo nyei hnoi, ninh mbuo nyei hnoi zoux haaix nyungc? Yiem haaix nziaauc nyei hnoi? Liuz mbuo mienh gorngv, yiem haaix nziaauc liuz zoux haaix nyungc? Gorngv gouv. Ninh mbuo lingh singx yiem haaix nziaauc zoux haaix nyungc? Ninh mbuo njiec baamh gen mangc mbuo mienh fingx, nziex mbuo mienh fingx. Nziex mbuo mienh fingx naaic dongh haaix? Hungh siou cuotv haaix ndau nor buatc nzengc, nor hiuv nzengc. Mbuo mienh gorngv buov hungh naaic, o, maiv nyungc buatc lorqc, lungh zaangc buatc nzengc daaih. Gorngv daaih mbuo Iu-Mienh aah, mbuo m'zing mv buatc nor mbuo mv sienx lorqc. M'zing buatc mbuo cingx sienx. Benx nyungc daaih sienx gorqv duqv, mv sienx nor maiv dauh gorngv mbuo lorqc. Mbuo mienh naaic gorngv mangc duqv buatc naaic ninh mv zeiz mienh orqc. Mangc mv buatc naaic cingx daaih zeiz gorngv naaic lingh singx. Liuz ih muonz naaiv se gorngv yietc nyungc gouv bun mbuo muangx, gunv bieqc daaih mangc กดไลค์ กดแชร์ mbuo Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev, gorngv Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Taiv Guoqv, Liaauh Ging, Vietnam mienh, Kaeqv mienh orqc. Se gorngv yietc nyungc bun mbuo muangx cuotv TV Iu-Mienh gorngv gouv ndaauv. Gorngv taux mbuo mienh gorngv gouv ndaauv naaic, mbuo haiz liuz mbuo gorqv duqv yietc nyungc jauv, hiuv duqv gorngv oix zuqc yiem lungh ndiev naaic, benx taux dauh mienh naaic oix zuqc hnangv nor yiem lungh ndiev orqc. Ih muonz naaiv gorngv daaih bun mbuo oix deix gunv dorh mingh longc mbuo zaangc mienv mienh wuov guanh orqc. Zaangc mienv mienh naaic dongh haaix? Siou zienh gengx singx, zaangc mbuo nyei ong-taaix, naaiv gorqv zaangc mienv mienh orqc. Buov hungh bun lingh bun singx, mbuo nyei domh dorngh fangx hnoi-hnoi mbuo dorh daaih zoux mienv laangc jienv ndau naaic, mbuo gorngv naaic haaix nyungc? Naaic daaih mbuo nyei lingh singx nzengc, yiem lungh nzengc buoqv naaic. Mbuo Iu-Mienh naaic gorngv hiuv naaic, o, mbuo naaic tongx nimc sutv, buov hungh bun lingh bun singx naaic, zuangx lingh zuangx singx naaic, bieqc mv ginv lungh ndiev naaiv norm สมัย orqc. Gorngv janx waac zorpc jienv maaih ih muonz naaiv. Janx waac zorpc jienv, mienh waac zorpc jienv, nor gox guanh mangc gorngv saeng-mingx gorngv, meih naaic kungx gorngv janx waac hnangv. Janx waac naaic gorngv naaic fu'jueiv guanh nor gorx, o, naaic hiuv nyei. Mienh waac aengx bae jienv ikv, gorngv liuz zuqc bae pormv. Mv bae pormv naaic, gorngv naaic kungx gorngv janx waac orqc. Liuz fu'jueiv naaic, ninh mbuo mv haih muangx nzung lorqc. Bieqc mv ginv lungh ndiev, ndau mbuo mienh baaux ngoix tin ngoix deic naaic, ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv. Da'daan mienh waac ninh zungv muangx gouv mv bieqc hnyouv aqv. Mv gorngv fu'jueiv naaiv, 30 hnyangx nyei mienh daav njiec aqc lauh. 40 hnyangx nyei mienh maaih deix zungv mv hiuv orqc, hiuv ga'dauh baav hnangv. 60 hnyangx nyei mienh maaih deix gorqv zungv mv hiuv nzung, hiuv ga'dauh baav hnangv. Mv gorngv deix ih zanc nyei mienh, zinh ndaangc nyei mienh, maaih deix hiuv nzung, maaih deix gorqv mv hiuv. Daaih ndau sipv mienv mienh nor, maaih deix gorqv haih sipv mienv, maaih deix gorqv mv haih. Ih zanc nyei mienh gox lunx keu ganh weic hnangv naaic orqc. Gueic jiex yietc nyeic maaih camv nyungc gorngv gouv gorngv camv nyungc ih muonz naaiv. Mienh muoz gunv bieqc daaih mangc กดไลค์ กดแชร์ bun daaih. O, oix zuqc bun กำลังใจ aqv. Mbuo mienh gorngv gouv naaic mv baac hungh haic gorngv nyei. Iu-Mienh mangc Iu-Mienh gorngv waac dorh zuqc zatv mbu'ndongx nyei bieqc daaih. Maaih deix nor mangc ndau yunh mbeux mbeux njunv haaix ndau naaic, o, กดไลค์ กดแชร์ faatv faatv nyei. Janx muangx cuotv fai กดไลค์ กดแชร์ faatv daaih faatv nyei. Mbuo Iu-Mienh nyei gouv naaic mbuo กดไลค์ กดแชร์ hnangv naaic maah. Bun กำลังใจ daaih oc. Kungx mangc jienv mingh เรื่อยๆ hnangv. Mv กดไลค์ mv กดแชร์ bun ผู้ gorngv nyei mienh gorqv, o, mv zeiz gorngv gorngv duqv zinh duqv nyaanh. Gorngv bun mbuo muangx สาระ nauv huqv hnangv saah. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, mbuo hiuv buatc Bienh Saeng Mingh รายการ cuotv daaih benx พันๆ เรื่อง orqc. Zeiz hungh haic aqv. Deix nduov mbuo lorqc. Mbuo muangx mborqv gouv aac, กดไลค์ กดไลค์ hitv naaic, maaih ziex dauh yietc longx. Za'gengh hnyungx hec mbuo bun กำลังใจ. Mbuo mienh gorngv fiou fim nyei gouv gorqv maaih. Haaix nyungc gouv maaih nzengc ndov, Bienh Saeng Mingh jienv daaih daaih gorngv bun mbuo muangx orqc. Yiem naaiv ประเทศลาว 10 dinc lingh hungh nyei gouv mbuo haiz jiex mborqc. Nyutc daaix lingh hungh nyei gouv mbuo haiz jiex mborqc. Feix koiv luangc hungh nyei gouv mbuo haiz jiex mborqc. Gorngv 10 dinc lingh hungh nyei gouv, jiex mingh liuz feix koiv luangc hungh nyei gouv, jiex mingh liuz nyutc daaix lingh hungh nyei gouv, jiex mingh liuz haaix nyungc Bienh Hungh nyei gouv, Jiem Yiem nyei gouv, Cietv Zieqv nyei gouv, Taaix Baeqc fin-saeng nyei gouv, Kongv Zuv nyei gouv. Mbuo gorngv maaih ziex nyungc gouv mbuo hiuv nyei. Mbuo Iu-Mienh hungh haic duqv haiz mborqc. Gorngv mbuo bun กำลังใจ naaic, muonz mbuo corc duqv haiz camv nyungc. Gorngv 10 dinc lingh hungh nyei gouv ndaangc, ih muonz naaiv saeng 15 naaiv orqc, 11 hlaax 15 naaiv, fin nyei hnoi cingx gorngv duqv camv nyungc. Fin nyei hnoi naaic dongh haaix? Zuangx lingh zuangx singx nyei hnoi. 10 dinc lingh hungh naaic zongh haaix? Mbuo Iu-Mienh oix cuotv seix oix zuqc paanc naaic nzengc, oix zuqc jienx norm ndaanv, mbuo cingx duqv cuotv seix. Nzuonx seix mbuo gorx zuqc jiex naaic. Mouz mienh nzuonx seix daic wuov, gorx zuqc jiex naaic 10 dinc lingh hungh nyei jaa naaic mbuo hiuv duqv mborqc. Cuotv seix gorx zuqc jiex naaic. Mbuo buatc mbuo mienh cuotv daaih zoux jien zoux zeqv naaic zoux haaix nyungc ninh yiem haaix daaih? Cuotv seix daaih maaih zinh maaih nyaanh naaic yiem haaix daaih? Cuotv seix daaih ninh jomc ninh maaih naaic yiem haaix daaih? Mbuo hiuv mborqc Iu-Mienh aqv. Yiem naaic 10 dinc lingh hungh bun paaiv bun paaiv bun mbuo nzengc. Mbuo hiuv aqv. Mbuo mienh naaic mv hiuv taux naaic naaic mv oix fiou fim lorqc ndov. Fiou fim naaic mv zeiz gorngv wuov, o, mv nyanc orv liuz cingx fiou fim, mv zeiz. Fiou fim naaic zoux longx cingx daaih zeiz fiou fim. Zoux longx naaic zoux nyungc. Mbuo ziangh jienv naaiv seix zaangc naaiv maaih ลมหายใจ naaiv mbuo zoux nyungc buov hung, bieqc mv gitv lungh ndiev. Hiuv mborqc mbuo Iu-Mienh aac, buov hung fiou fim naaic. Mbuo zoux longx liuz naaic, o, dongh naaic maaih fing maaih sokv ziux mbuo. 10 dinc lingh hungh nyei leiz naaic mbuo hiuv duqv ninh mingh taux haaix mbuo hiuv nyei. Mbuo mienh naaic, mingh hienx mienh nyei auv fai mingh daix mienh liuz mingh nongc mienh nyei auv, deix naaic, taux ziangh hoc mbuo nzuonx seix naaic mingh taux naaic naaic, nor dorh mbuo zoi njiec youh caeng, zin baac ndamv zoi njiec huaav, wuom-mbueix, wuom-mbueix zouv baac ndamv dox njiec ndiev doix, doix daapc benx mbuonv, ndamv cuotv dox njiec huaav, noic nyei louh cui, jiex louh, louh douz wuov, mbuo daav hlieqv louh wuov lorqc, yiem gen maaih nzengc. Buov jiex nzengc, zorqv zoi cuotv huaav bung, ndamv wuom pietv cuotv daaih liuz aqv, fungx mbuo njiec ndiev gorngv wuov, zuiz hniev fungx njiec mingh yiem ndiev deic nyuoqc an jienv naaic orqc. Fungx njiec an jienv naaic, yiem mbu'ziex hnyangx mbu'ziex baeqv ninh zingh naaic juon nzengc mbuo nyei zuiz. Cuotv daaih liuz, oix cuotv seix nor fungx cuotv. Fiou fim mv taux daauh nyei mienh naaic mingh taux naaic liuz, bun ndau wuov 10 dinc lingh hungh bun pai nzoih nzengc liuz aqv, ถือว่า benx yietc dauh ga'naaiv hngongx aqv. Taux hnoi nor bun cuotv seix naaic, nzunc hnoi daaih benx mienv gorqv mienh hngongx aqv. Mv haih laengz gorngv yie cuotv daaih yie zoux jien fai yie oix maaih zinh maaih nyaanh, yie oix butv zoih. Taux hnoi nor bun cuotv seix kuh gan, benx mienh kuh gan orqc. Mbuo mienh maaih deix gorngv, wuov daic liuz mv haih torqv saeng, torqv saeng ndov. Fiou duqv fim taux daauh wuov deix naaic, gan mingh nyungc. Nzunc hnoi cuotv seix daaih, ninh daaih jomc yiem haaix daaih, fiou fim mv taux daauh, mingh yiemh gen liuz gorqv zuqc kouv, aengx torqv saeng daaih, gorqv aengx zuqc kouv. Weic hnangv naaic orqc, ih zanc cingx daaih bun mbuo Bienh Saeng Mingx zunh mbuo, mbuo Iu-Mienh oix zuqc hoqc zoux longx, hoqc fiou fim. Mbuo mienh naaic fiou fim naaic yiem haaix? Zoux longx, zoux longx naaic fiou fim nzengc. Napv zaeqc mv hemx mienh orqc, gorngv da'wuov mv hemx mienh, jiez gorn mv hemx mienh nyei jauv. Mv hemx doic, mv hemx auv, mv hemx nqox, mv hemx dorn, mv hemx jueiv, mv hemx diex, mv hemx maac, mv hemx lungh, mv hemx ndau. Nyungc horngh maiv leiz hemx. Jiex mingh liuz maiv leiz zoux zaqc. Jiex mingh liuz maiv leiz luv mienh, maiv leiz mborqv mienh, maiv leiz daix mienh. Fiou fim naaic mingh hnangv naaic. Maiv leiz zoux hoic mienh. Maiv leiz jiex naaiv zouv wuov dauh, zouv wuov dauh. Mienh gorngv fiou fim oc. Mbuo hiuv fiou fim yiem haaix daaih. Fiou duqv fim taux daauh liuz, taux ziangh hoc nzuonx seix, mingh taux naaic ziepc dinc lingh hungh naaic, ninh mbuo zorqv daaih doqc meih nyei ประวัติ aqv, doqc meih nyei seix zaangc. Meih cuotv daaih yiem naaiv baamh gen zoux duqv mbu'ziex nyungc longx, zoux duqv mbu'ziex nyungc waaic. Fungx meih mingh longx nyei dorngx, meih fungx mingh ganh bung, zoux waaic nyei mienh ganh fungx mingh ganh bung. Taux hnoi torv saeng, fiou duqv fim taux daauh deix, ninh fungx ganh mingh bung. Cuotv torv saeng, fiou fim taux daauh deix, fungx ganh mingh bung. Weic hnangv naaic mienh gorngv hiuv gouv, ziepc dinc lingh hungh nyei gouv. Nzunc hnoi ninh torv saeng, ninh fiou duqv fim taux daauh naaic, ninh guai, ninh haih naaic ziepc dinc lingh hungh naaic, ninh cuotv ninh oix zoux haaix nyungc. Ninh oix zoux jien, ninh gorngv zoux jien, ninh oix butv zoih mienh, ninh oix benx maaih dorn maaih jueiv, benx mienh benx mienh haaix nyungc ninh haih laengz. Cuotv daaih ninh se daaih duqv longx. Mbuo mienh gorngv fiou fim naaic yiem zoux haaix nyungc. Yiem houh siangx fiou fim ganh mingh nyungc. Mbuo mienh fingx nyei leiz fiou fim ganh mingh nyungc. Nyanc orv lorz haaix buonv aqv, mv mingh caux deix jauv lorqc, mv mingh caux fiou fim nyei jauv. Fiou fim naaic ninh ganh mingh nyungc. Lungh ndiev naaic zeix ziangx bun mbuo maanc mienh nyanc, saeng-kuv nyungc horngh naaic, naaic mv mingh caux fiou fim nyei jauv deix naaic. Fiou fim nyei jauv naaic dongh hnangv jangx gorngv wuov deix wuov, zoux longx mingh diuh nyungc. Weic hnangv naaic mbuo Miuc-Mienh oix hiuv duqv gorngv ziepc dinc lingh hungh nyei leiz. Ih hnoi naaiv gorngv ziepc dinc lingh hungh nyei gouv bun mbuo muangx. Mbuo mienh gorngv, o, gamh nziex lorqc. Yiem mbuo mienh kutv, yiem mbuo mienh longc hnangv lorqc. Gorngv benx gouv benx leiz yiem naaiv lungh ndiev, zunh naaiv lungh ndiev bun mbuo muangx. Ih muonz nyei leiz gorngv njiec nzengc mbuo naaiv, maaih diuh nyungc, dih hnoi maanc gorngv dorh. Tov laengz zingh baengh orn nyei muonz gorngv njiec nzengc mbuo naaiv.